もクロードバルのワインというのは、いろんなお食事と楽しんでいただけるワインかと思います。Okay, can we picture very end? Yes. Some reason it doesn't work. さっき慌ててヘルプになってください。Let's give it a rest. ちょっとコンピューターのあれですね。The first wine is Ariadne, 2008. 一番最初のワイン、1番のワインはですね、クラシックシリーズのアリアドネ2008年ヴィンテージになります。So, Ariadne is a white wine made from two grape varieties, mostly Semillon, 76%, and Sauvignon Blanc, 24%. アリアドネというのは実は白ワインでございまして、で2つのブドウ品種から作られております。でセミヨンが 76%、ソービニョンが 24% になっています。And it is a wine that we're making to resemble the white wines of Bordeaux. でこのワインはですね、ボルドーの白ワインを、模してといいますか、モデルにして作ったワインです。And in the old days, the white wines of Bordeaux were as famous as the red wines. Famous? Were as famous as the red wines? で昔はですね、ボルドーの白ワインというのは、今は、ボルドーという赤ワインというイメージがありますけれども、昔はですね、ボルドーの白ワインというのは赤ワインと同じぐらい知られた、よく飲まれたワインでした。And 30 years ago, Semillon accounted for 80% of the white grapes in Bordeaux. で30年前はですね、ボルドーで植えられている白ブドウ品種の 80% はセミヨンでした。And today, Sauvignon Blanc accounts for about 70% of the grapes. で、現在はですね、その比率が逆転をして、ソービニョンブランが 70% 植えられています。Right, so this is our style of a white Bordeaux, but an old-fashioned style, mostly Semillon. ですからこのアリアドネというのは、オールドファッションといいますか、古い、セミヨンを中心としたですね、セミヨンが多い、ボルドーの白のワインとなります。Semillon is not very aromatic, especially when it's young, but with time it develops a lovely honey, fig-like and sometimes nutty aroma. で、セミヨンというのはですね、若い時はですね、あまりアロマティックじゃないというか、あまり香りが高くないんですけど、だんだん時を経るに従って、熟成されるに従って、ハニーだとか、それからフィグだとか、フィグってメスグですね、それからナッツのようなそういった、香りが出てくる品種です。And there's certainly some of that smell in this wine, but the Sauvignon Blanc is contributing as well. It is much more aromatic, and you get that passion fruit flavor from the Sauvignon Blanc. で、ソービニョンブラントのその逆にですね、非常にアロマティックな香りで、セミヨンが非常に76%入ってるんですけど、そういったソービニョンブラントの香りも特徴がよく出ていて、非常にパッションフルーツだとかそういった香りも感じていただけるのではないかと思います。And then the Semillon part of it is barrel fermented, so there's definitely a little bit of vanilla smell from the barrels that you can smell. でセミヨンは多くの樽で、発酵されてますから、バニラの香りも楽しんでいただけると思います。And then in the mouth there's a nice fruit characteristic, a rich middle to the wine, which is mostly contributed by the Semillon, and then fresh, clean acidity on the finish, which is helped by the Sauvignon Blanc. で、口当たりもですね、非常にフルーツの香りが感じられたと思いますので、ミドルパレットのですね、リッチな感じ、なんかはセミヨンから来る感じですし、それから非常にクリーンな酸味のしっかりしたフィニッシュなどはソービニョンブランの方から来ている感じだと思います。
The wine ends very refreshing. It does not burn from alcohol. The wood is secondary to the fruit aromas. 非常にリフレッシングといいますか、はつらつとした、ワインで、樽香といいますか、樽もですね、そんなに前に出てこないフルーツが非常にしっかり出ている、そういったワインだと思います。The Ariadne can, because it is a full-flavored white, can replace Chardonnay in many menus, but it definitely has its own personality, and to my mind goes very well with seafoods and scallops, and also with spicy foods. ありがとうね、しっかりしたワインですから、シャルドネにとって買われる特徴を持ってますけれども、でもやっぱりアリアドネというのはそれはそれでですね、非常に特徴を持ったワインで、彼とすれば例えばシーフードだとかそういったものとよく合うワインではないかなと思います。We will compare this now with the Chardonnay. それとですね、じゃあ次のシャルドネと、比較して、テイスティングしてみましょう。The 2007 Chardonnay, so one year older. このシャルドネは2007年ですから、さっきのアリアドネよりも1年古い、ワインとなります。There's a mistake on the fact sheet here.